Yo llevaba 12 años en la unidad cuando ocurrió. Era 2018 y nos desplegaron en la Sierra Madre de Durango por un reporte de secuestro con posibilidad de traslado de rehén. Nada fuera de protocolo, infiltrar por brecha, fijar, asegurar, extraer. El plano satelital marcaba una cabaña vieja en una cañada encajada entre pinos altos, suelo húmedo, visibilidad corta. Éramos 8. Yo iba de punto, con visor nocturno y FX en condición de seguridad. El aire olía a resina y a madera podrida. A cada paso se sentía la tierra esponjada por lluvia antigua, como si el monte respirara debajo. La orden era entrar sin ruido. Llegamos al perímetro sin topar compuestos. Inusual. En la sierra siempre hay un perro, una fogata, una colilla reciente, un eco humano. Esa noche, nada. Ni insectos, ni el zumbido tenue que uno ya da por hecho en cualquier cerro. Solo el chasquido de nuestro equipo y el propio corazón golpeando en la máscara. La cabaña apareció sin aviso, oscura, asentada contra la ladera como si hubiera nacido del mismo barro. Mi comandante marcó posiciones con la mano. Contuve el aliento, empujé la puerta con el hombro, madera blanda, un crujido que me pareció demasiado largo. Dentro, el olor fue lo primero, sangre vieja, metal, humedad estancada. Tiramos luz corta. Desorden, botellas, un plato con frijoles resecos. Y en el centro, un hombre atado a una silla, flaco, ojos vidriosos, barba de varios días. Respiraba rápido, no hablaba. Cuando me vio apuntarlo, no pidió ayuda. Se hizo pequeño, como si quisiera desaparecer. El comandante le habló por su nombre, el de la carpeta.